Assalamualaikum. Bang? Yo, santai lah, Dek. Pukua 2. Eh, yo, Dek, pukua 2. Eh, yo, bye-bye lah, Bu. Yo, Assalamualaikum. Lah, pukua 2. Iko Rizkul, kawan si Riki. Biaso dipanggia Kul, tapi urangnyo ndak dingin. Woi, tu. Ki, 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 laki. Woi. Apo ado, oh? Lah, bujur dah. Bah. Ki, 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 ko lah, ya. Ki. Oi. Pulo HP kalian nak pegang tu, ah. Ki. Oh, eh, eh, eh. Riki, seorang anak mudo yang baru tamaik sekolah. Tampang buliah preman, tapi hati roman pecisan. Riki mempunyai prinsip, mada buliah, tapi jan kurang aja. Oke lah, gua lah mananti ni. Iyo, Pek lah. Lambek sibuk. Kok manggalang, bro, bro? Oh, lah, kadang lah, ya. Dalam, ka dalam, ka dalam. Kami jo tu, buka aja sudah. Akia aku dah takana, Cik, ah. Dah mangusuak den dek patang. Ha. Ang, iyolah, saka tu, patang ni tibo. Ang lah pulang. Gila padang dah. Suruah bali paku ah, sawi paku nang bali. Nyo kuduak mah cik kayu nan paku nya. Kau apa, pangan apa paku tang? Masak eh. Siapa? Makan surang. Ye, dia nangkia deh. Lah, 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 lah. Dah, ni. Boponyo nak, oi. Ha. Ha. Kayak lah, kayak lah. Ada murah. Lah, boy. Tinggalkan HP-mu, ambil sikokmu. Mulai bangayak bersamaku. Siap. Lah, boy. Hah? Liang pakai iko lah, liang. Salah tu, begini. Oh. Gol, gol. Hah? Ya. Hah? Hah? Eh, panek karajo ang. Main ang. Refreshing, yang karajo cari ya. Hah? Yang sang. Situ lagi. Eh, ya, ah. Nah, kan? Karajo urang tu, karajo urang tu. Kah, kah, kah. Hah? Jan karajo lu, pegang ketek mah. Karajo lu. Ang, ang, jan ketek kok. Dia nak bawa main ketek dia. Ah, eh, dah. Dek, pukul dia. Dah. Dah. Ini sudah. Hah? Kos Melayu Tangah ado. Kos Putra Melayu Tangah di ma? Melayu Tangah? Ya. Apo? Kan taruih kawan nah. Ya. Masuak simpang ampek. Belok kanan. Kanan. Nan taruih ujuang nah. Masuak simpang tigo lah kok. Kiri deh. Kok tu suruah parak limau mah. Ambiak limau nah, suruah taruih jalan nah. Masuak jalan cabang duo deh. Arah suruak deh kok. Masuak taruih jalan, sabi-abi jalan tu. Tu kos nah. Kos nah tu. Eh, ma lah, kalau Honda, dakek. Nah, dakek siko elok ah. Wah, kan dah. Ah, suruak tu belok suruak. Simpang ampek, ya, siko jan di kabupaten tu, simpang ampek siko jan. Nang bisi dah. Ah, kajung lah. Itu kambang tu jual teh. Mau. Jadi mau? Biarlah dia tunggu ya, ada. Yang baru, ya. Lah, lawan gue lakak juga. Jual ke, kenek ke? Eh, dah aja lah. Nak kerja lu? Ni, ya. Lah, lah, kerja lu. Panik, panik, panik. Ada kabar. Ni. Channel kan. Puaso lain panik sikit. Ada panik tu. Anak puaso je ngecek tu. Jaleh dia nang. Tahu lah, kan. Tahu lah nah kau ah. Ngecek dia. Ada panik ni tadi. Dia nak kacau tadi yang tadi. Masuk padi lah, batu ya. Baduo tagak mak dang. Iyo, baduo, baduo tu lah bulan nang. Tangah ni tang. Habis tahun nak. Iyo, 40 sahari je. Iyo, ma, duduk bakang, dan ado manuruik deh, duduk karajo deh. Alah, yo. Yo, sabuku, tamani ciek, lagian jo anak, ado lah. Jadi lah, pado patang tu karajo rumah iko, proyek bandar. Bandar buek, yo nah. Irigasi buek. Urang kampuang, urang. Ya. Tadi pun macam pembukaan lah. Ada lah. Pun hari bali pembukaan lah. Eh. Dah bisuak ah, capek tan, jangan urang tang bisuak lah. Ya, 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 ya.